Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Acá gorí de beggún gom asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum na añára yián turiya WH question, language WH question. Language WH questions. WH sual ókkol riya. Tóile WH sual ókkol mane ki? What, whose, how, which, éilla hoinna ya, zille sual gorówa cúruttu WH wala riya. What or maze WH, whose or maze cúruttu WH, baade asé who or maze cúruttu WH, which or maze cúruttu WH, when or maze cúruttu WH, where or maze cúruttu WH. Éilla WH wala zin sual asé ya, híinore hoó de language WH questions. Tóile WH wala sual ókkol hoó de. Study the following examples. Study goró lamattú aiyé de mesal inore. Is mane óilde mesal. Tóile ek nombor maze is your name. Tóile háli zagar maze what ibá diyóre tuáñrare fura gorí dahái diyé diya. What is your name? Tuáñr nam ki nam? Tóile what ibá loi sual goré diya. Edún WH wala word ókkol asé, ín beggún ki goré diya? Sual goré diya. WH wala, WH wala hoggúa word asé diya, ín tuáñrare lair de daháibo de irín eriya. Tóile what is your name? Tuáñr nam ki nam? Books are these. Tóile whose books are these? E boigún hare hoilé diya. Tóile tuáñrar hokkán de asé háli zaga dibo, ín de asé fura goríba diya, honnor maze ki ki diya foribó saiyóre. Fill, fura goró, in the blanks, háli zaga, háli zagar maze, with loiyóre, what or whose. Tóile fura goró háli zagar maze, what otóba whose loiyóre. Ziyán maze what diya foribó, maze what diba. Ziyán maze whose diya foribó, maze whose diba hoó de, whose diba hoó de rene. Tóile bag is this. Tóile ma ki diba? Whose bag is this? Boi wa ha, sorry, whose bag is this? Bag kó har? Yar maze whose diba háli zagat. Is that animal? Tóile what is that animal? Uba ki januar? That iba durolla aiyé dua. What is that animal? Uba ki januar? Bicycle is that. Whose diba diri. Whose bicycle is that? Uan har cycle? Uan har cycle? That kiyólla aiyé de? Durolla aiyé de. Singular olla. Does she want for her birthday? Birthday hoó de zormodinore hoó de uwa. Zedin mar feçottú meçit foijjé uwa, zormodin ibare hoó de birthday. Tóile what does, yar maze what diba. What does she want? Híbaye ki sar? For her birthday. Híbar zormodinolla. Bangladecor maze birthday falon goré de uwa, zormodin falon goré de uwa. Zin de asé córiyotor hélaf. Ini eriya. Tóile what does she want? Híbaye ki sar? For her birthday. Híbar zormodinolla. Is the time now? What diba. What is the time now? Hotá baijjé? Tóile what is the time now? Eno hoibo hotá baijjé hoilé what time is it? Eno hoibo. What time is it mane hotá baijjé. What is the time now mane hotá baijjé. Now mane ehón eriya. Hotá baijjé ehón hoó de. Arekkán maze aiyóre hoó de study the following examples. Lamattú aiyé de example nore study goró. Is maze hoó de is that man? Who is that man? E maze who diyóre asé, háli zagar maze who diyóre fura gorí tuáñrare dahái diyé de uwa. Who is that man? Ói manúic honnúa? Tóile shirt do you like best, the green one or the white one? Tóile which diye ya. Which shirt do you like best? Hon shirt tui fosón gorós beci? Best mane beci. Hon shirt tui beci fosón gorós? The green one, ailló né, or the white one, náki dólawa? Ailló né náki dólawa? Honnúa fosón gorós beci hoó de uwa. Which shirt do you like best? Hon shirt tui beci fosón gorós? The green one or the white one? Ailló né otóba dólawa? Tóile yar maze which edde, who edde, which loiyóre fura goittó hoóra. Fill in the blanks, fura goró háli zaga ókkolor mazé, with loiyóre, who or which, who de otóba which loiyóre. Ziyán mazé who diya foré, iyán mazé who diba. Ziyán mazé which diya foré, iyán mazé which diba. Tóile is your dog. Tóile iyán mazé which diya no foribó ya. Which is your dog? Honnúa tor kuñir? Has a ruler. Iyán mazé who diba de eriye né? Who has a ruler? Hattú asé ekkán fitkain. Iyán mazé who dile ki ba? Do you like best? Which diba de eri. Which do you like best? Honnán tui beci fosón gorós? Color is your favorite? Favorite mani fosondida. Favorite mani ki? Fosondida. Fosón gorón eriya. Maincóttu ekkán de asé cis fosondida no táke no? Hodúnottu de asé fúana isa mas beci fosondida. Ar hodúnottu hala hoor beci fosóndo. Ar hodúnottu de asé Abu Toippar gana beci favorite, fosóndo. Ar hodúnottu de asé Molla Abdur Rohimor waz beci fosóndo. Eilla fosóndo nai, ibáre favorite buli hoó. Tóile mazé which diba de eriya. Which color is your favorite? Hon color gán tor fosóndo? Color mani rong eri. Hon rong tor fosondida hoiló de ya. Hon rong tor fosóndo? Is at the door. Who diba iyán mazé. Who is at the door? Honnúa dorwazar mazé? Baade ammá edde study the following examples. Lamattú edde example ínore study goró bóle. Are you going to Mandalay? When diya. When are you going to Mandalay? Hoóñtte tui Mandalay zabi? Do you live? Where do you live? Hoçé tákos tui? Tóile iyán mazé aiyér de fill in the blanks. Fura goró háli zaga ókkolor mazé with loiyóre when or where. When edde otóba where ore. Ziyán mazé when diya foré, iyán mazé when diba. Ziyán mazé where diya foré, iyán mazé where diba hoódde. Tóile is your birthday. Iyán mazé when diya foribó. When is your birthday? Tor zormodin hoóñtte? When diba iyán mazé. Does Kuku live? Where diba. Where does Kuku live? Kuku hoçé táke? Did the boy arrive? Tóile when did the boy arrive? Fuawá hoóñtte foóñsibó? Did the doorbell ring? Iyánottu diba de when eriya. When did the doorbell ring? Hoóñtte dorwazar bell matibó? Do you keep the dolls? Where diba iyánot, ibá. Where do you keep? Hoçé rakós tui? The dolls. Kelunagun. Dolls mani ki? Keluna. Tóile where do you keep the dolls? Hoçé rakós tui kelunagun? Acá gorí de buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.